Tu he Kale lei, Sakai lei, Kankaw lei, kanmah Chinram lei cu ralhrang nih an kan luhhnawh cuahmah i an kan luhhnawh pah in inn le lo mei an khangh i minung zong an kan thah pah cuahmah ti theih si. YouTube deuh ah ka live tawn, Facebook ah ka live tuk lo na va tin atu tan hi cu zapi nih theih a biapi ngai ti ka ruah caah Facebook ah ka rak live nak si. Ti si ahcun zeidah a cang timi kha kan topic kan, kan, kan kal colh lai i short to the point bia kan ruah hna lai i kan hrelh sualmi kan theih lomi hna um sual si ahcun a ngaitu zong nih na duh si ahcun comment ah rak ṭial khawh rak chim khawh a si timi kha sawm nga duhmi hna cu si. Ti si cun number one ah kanmah Chinram lei ah ralhrang an i thawhnak kong kan van ceih hna lai. Sagaing ramṭhen Kalaymyo lei in kanmah Chinram lei khi Khaikam lei Khaikam lei in khin mah Laitlang lei cu ahcun ralhrang pawl cu tu hi ralkap motor he mah cun minung i citmi ke ingsi ka ralkap motor he ingsi ka kan ta te private nih kan ngeihmi motor he tiin an rak kai thluahmah ti theih a si. October na thei riat zanlei sang ah khan kanmah Chin tawng lei Laitlang lei cu Sikawngsi nih thazaang tam taktak he an rak kai cuahmah te kha tualchung minung pawl a hmumi pawl nih an chim. Nizan tini zanlei sang hrawng ah khan an rak kai ti si. Mah ralkap motor khat chung ah cun mah motor ralkap motor chung ah cun ralkap pawl khat khup in um ti si. Culawng hlah ralkap pawl nih an hmanmi ralkap motor trangka pawl zong an i tel ti si. Mah cun minung private motor pawl te private nih an hmanmi ingsika kan tai cu mah pawl zong cun i tel ti si. Atu he kanmah Laitlang lei ah cun sitcawng ṭhu ding in rak kan ṭhuat ding in rak kan den ding in an rak kai cuahmah te kha ruahdamh a si. Isi Council lei nih kan hnu thla August thla hrimhrim tein khan Haikam Myu Eshu khin ta ah khan neyan rak lak. Nan rak thei ti ma thei ti lo dik Falam hrawng an rak ting lio ah khan ralhrang pawl kha rat an tim ṭhan. Lamtan tim ah CC le CB ralkap nih an rak kham hna i an dawi ṭhan hna i ralkap pawl cu an kir ṭhan Kalaymyo ah an kir ṭhan Kalaymyo lei ah Khaikam pawng hmunhma an rak khuar. Nan fiang ti ma ni kum hrawng kum hram thok hrawng a liam cia thum hrawng ah rami pawl kha atu hi Khaikam in rak thawh ṭhan ti sama hna pawl kha mu an rak thawh ṭhan i atu cu Kale le Tidim lei he fang lo ding in mah ka lam kha shawng ding in ti kha si. Kalaymyo myaopai lei in sikawngsi pawl cu tu hi thazaang khat khup in an rak ra ti kha si. Kanmah Laitlang lei zong cu tu hi control ding le thuat le den ding in an kan zuan hnawh. Mah cucu u le nau hna kan lungfim cang ma fim cang lo timi i purdah ko a si. A donghnak ah cun an kan phuan an kan den taktak tikah kanmah le kanmah hna kan diriam te lai. Atu ah ralkap pawl nih CB kan doh lai he CC kan doh lai ti na thawh lo. Kan dihlak ṭhuat ding in kan dihlak den ding in a rak thawhmi an si. Kan lungfim cekcek a hau. An rak kai cuahmah, ṭhuat ding in den ding in ra cuahmah. Mah cucu nihin ni mithmuh kuttong ah nangmah le keimah bak nih kan hmuhmi cu si. Mah cucu ralkap pawl cu khoika dah an rat timi kan van zah hna lai. Tunai cu Sagaing Kalaymyo in ra ti kan theih kan chim cang cu mu. Ti cu atu hi Kalaymyo lei ah tah zeidah a cang? Kan kawl lei ah tah zeidah a cang timi pawl topic kan ṭhial hna lai kan van zoh hna man lai. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Myaopai lei Myaopai lei cu sikawngsi pawl sitcawng a ṭhumi raltuk ding ah rak thawhmi pawl hi zeika minung thong leng hrawng si lai ti si. An tam ni khuahar bak si ti si. Cucaah cun teda kham pawl tualchung minung pawl zong a thong leng bakin an inn le an lo cu an chuahtak i an tli in zam ti si. Cu a thong leng a tli a zammi pawl cu tu hi an tlik an zamnak hmunhma ah ei le din an herh, ti an herh, rawl an herh, sii-ai an herh, ihnak ihphah chantling tukmutak te herhmi tampi bawmh a hau mi um. Na mitthlam khin cuanter hmanh minung thongkhat cu kan tlawm ti lo. Minung zakhat hmanh zahnih hmanh hramlak kan zam ahcun kan tam taktak khi si. Cucu Kalaymyo lei Myaopai lei minung thongkhat bak cu tu hi an zam than ti si. Hi Kalaymyo hi October zarhkhatnak hrawng ah khan ralhrang pawl nih lechawng in vanlawng in minung thazaang an rak chap hna. Lennat in aa hriamnam khat thup in an rak chiah ti si. Atu October ni 16 Nizan ti ni ti taktak ah cu Kalaymyo ne Myauk ne pai lei ah cun ralhrang pawl nih ralkap thazaang minung thongkhat bakin sitcawng pahnih hmun hnih bakin atu hi an rak kai cuahmah ti si. Kalaymyo zong ralkap thazaang thongkhat bak i cun khatalei ah mipi thongkhat leng an tizam ve. Kalaymyo zong an rak nor thluahmah cang hna atu hi. Atu Kalaymyo lei i khuatalei pawl a tlizami pawl cu tawthe tawngthe bak si. Hramlak le tuhmawng lak le lungkual lak ah an tli ciammam hna i a je paw lakhruak in ei le din na si ai ruahpi sura ni lin a timi a muka pakhat hmanh zong ngei lo i cun vansang taktak in khua an sa i tlik zam lio si tiah tua cung minung pawl nih chim i cun Kalaymyo myo pai lei sima e Kalaymyo myo pai lei ah khin ralhrang nih a controlnak a ṭhingchonak pawl ah khan hmunhma an lak cuahmah i mah cucu Sakhanji Indai le timi le Indai Ji timi le cun si Monlai timi khua pawl mah cun a min pronounce pawl ka palh cu ka ngaithiam law ka le kan hawile pawl nih a min nan theih bik lai i cun nan nan song poh ti bantuk pawl Tamu miu ne ti bantuk pawl Khampet miu hi ti bantuk pawl kha kiangkam mah hna pawl atu ka chimmi pawl khua le min karlak pawl vialte ummi khua khua fa tete kan ta te khuate khuate pakul khuate pakul bak an te dah khan minung khu se ya thong tong ta tong se sorry tunai kha thong thong khat ka ti sual minung thong hra leng bak hi si be shong an um ti si Minung thonghra leng maw hawi le hna tam ning hi Khampet le Tamu karlak i khuate paoh vialte an zam dih. Inn inn ai le le inn ai ci le Monlai timi karlak khuate pawl vialte an zam dih. Minung thonghra leng bak an tlawm lo an tam taktak khi si. Cu ahcun zeiruang ah dah ralkap nih hiti rumro in Kalaymyo lei le Chinram lei ah ralkap thazaang tomtom an rak thlah an ratnak ruang cu zei si ti cun December thla thimnak kan tuah lai ti kha si. Mah tikah India le Myanmar chichi ye lan mah ci timi India le Myanmar e lan mah ci karlak Tamu le Kalaymyo karlak pawl vialte kha kham dih an duh thiang cikcek an chiah an duh. Kan chim voi zakhat ralhrang pawl nih cun TNLA le MNDAA na tong ti lo an tu thazaang na hrim na hrim na hrim i thong nga thong thum thong lin an kan luh hnawh te lai tiah a hlan kan tein kan rak chim kan rak rel lengmang mi ka rak si. Atu a zoh taktak ko law an kan luh hnawh taktak ko. Mah ca cu atu he kan le le ka mu kan le le tamu karlak pawl vialte cu tham bi le control khawh ding kan i timh ve. E tu kakuai taphoi kan timi PDF le mipi ralkap pawl nih cun anmah uknak control ne pawl vialte cu ralkap nih chu di kan timh hna. Chu di kan timh i kalam pawl vialte kha shin dih i lam pawl vialte kha anmah nih ṭhenchoh dih anmah nih control dih kha ralkap nih timhmi cu si ko. E tu he thong thong an rak ra mipi zong cu tawng tawng in kan tli kan zam i zeitluk tiang an dah kan chen i zual te lai timi thinphang ngai ngai si. Ruah tikah lungre thei ngaingai. Minung thonghra tlik zamnak le ei lin le ti ei le ei le din le ti le rawl le ihnak le si vai kong hmanh ah a zatawk in lungre thei va si cang. Mah kha si. Mah sitcawng an ratnak pawl ah cun atu PDF pawl kan trai cu te mipi ralkap pawl nih cun an rak kham ve hna ti si kham tawk cu. Atu hin chua cawmah ti si taihpuai a te sa kan trai cu te a chuak pah ti si raltuknak a te seh cu tu tiang fiang hrih lo. Mah cun a thimi an um ma hliamhma a khawngmi an um ma timi zong tu tiang fiang hrih lo. But a fiang mi cu Kale lei zong ah tu hi mipi ralkap le SAC ralkap lakah i kahnak i ṭhuannak um cuahmah cang ti ka theih a si. E, mah ralhrang pawl hi Yazachu khua Yazachu khua khi Yaza Yaza cu khua khi October na 18 ah khan an rak phan ti si. Cuti an rak phak pah ahcun maka Yaza cu khua ummi khuanu khuapa pawl an thilri pawl kha an fir piak hna an lak piak hna leng leng ah khan an inn le lo pawl zong kha mei in khangh piak dih hna ti si. Cun cheukhat khuanu khuapa pawl cu an kal pah bak ralkap pawl nih an thah thluahmah hna ti si. Kal pah bak a thah thluahmah maw? Mah kha si atu hi ralkap pawl nih si cawng ta shauh bakin mah ti kale le rak luhnak ahcun mah ti si cawng ta shauh bak an hmuhmi hna minung paoh bak a thah thluahmah hna ti si. An ṭialnak ahcun tuai le luku tap lai le ti bak si ko. An hmuhmi hna paoh bak an thah cuahmah hna ti si. Cheukhat khua cu E tiah khua kha an tlik zam tak. Kan khua ralkap pawl rak lut ti an re thei an tli zam. E mah cu te cu kan philh an ti. An philhmi thilri te pawl cu an khua rak lak ding in chikkhat te a rak kir ta mi pawl zong kha ralkap pawl nih an kir lei an tlaih hna i mah hna pawl zong cu an tlaih hna an thah hna ti si. Tuak hmanh u. An khua an zamtak na vetin thil herhmi tete an philh tak sualmi valak ah khua an kir lei bak ah ralkap pawl nih an rak tlaih hna an rak thah hna ti si. Cucu Kalaymyo lei i Sitcawng ta shauh bak ralkap pawl nih mi an thah cuahmi hna an thah cuahmi hna. Cun anau Khongta khua Khongta yua an ti. Kalay lei mi nan theih bik lai caah pronounce ka cu ka ngaithiam deuh law anau Khongta khua ah hin minung pahlei thum bak an thah hna ti si. Cun Kanci yua timi Kanci khua ah hin minung pahnih thah fawn hna ti si. Cun Pyobuaici khua ti mi zong ah hin an thah fawn hna ti si. Pyobuaici khua ah hin tlorthing pawl cinnak tlorthing pawl cinnak ahcun cu tlorthing a hngakmi pawl cu tlor tlor lo kan ti lai cu ti a hngakmi limia nuva pahnih zong an thah hna ti si. Tuak hmanh u, lo ah riak komi, torthing a kilveng komi nuva zong cu an thah ko hna ralkap pawl nih an tlaih hna i lo riakmi minung hmanh hrial hna lo. Cuticun an kalnak khua pakhat pakhat thah cuahmah hna ti si. I tunai ka chimmi yaza yaza cun mah zong ahcun an thahmi he an tlaihmi he an um ti si. Cun atu mah kha ka le lei Khampat lei le Tamu lei biatak tein cawlcanghnak a tuahmi. Cun khattelei ah Kalaymyo Tawngpai lei kan zoh hmanh le Magway rai le Kankaw lei zong ah ralkap pawl cu hmunhma ralkap biatak tein ra thluahmah. Atu hi Kankaw myo ni Myaopai lei Hantawati lei Hantawati cu kanmah Chinmi zong tampi kan umnak Cu Hantawati le zong cu tu hi Kalaymyo le Hantawati karlak i Chanta khua ah hin Pyusawṭhi le ralkap pawl thazaang fonh in minung 200 hrawng he sitcawng an rak ṭhu thluahmah ti si. Cucaah cun Magway atu hi Sagaing lei in an kan kil an kan luh hnawh Magway lei in an kan luh hnawh i Chinram kha Chinmi umnak pawl deuh paoh kha pressure an kan pek cuahmah. Mah cu tu he Hantawati le Kalaymyo karlak i Chanta khua zong ah cun ralhrang pawl minung 200 leng si an rak ṭhu cuahmah ti kha theih si. Amah ka lei zong ah cu i kahnak um ti si tu hi mipi ralkap pawl he i kahnak um i zeitluk tiang dah kahnak a fah le fah lo cu kan thei rih lo. Cun khattelei ah Awngta khua in Awngta khua in Hmandaw lei Hmandaw zong cu kanmah Laimi pawl kan umnak tampi ṭhiamṭhiam Awngta zong cu Laimi kan um thiamnak si ko. Awngta khua in Hmandaw lei ah khan sitcawng pawl an rak ṭhu ṭhan ti si. Cu ahcun atu hi te dah khan PDF pawl he an i ṭhuan a deng hna ti si. Kanmah mipi ralkap zong a thimi an um i noh an soh ti si. Hmandaw lei cu mipi ralkap nih ralkap pawl kha an kham kho hna lo kan ti lai cu tawifiannak hin. An kham kho hna lo i PDF ralkap pawl tu kha noh an soh i ralkap pawl nih hmunhma an lak cuahmah ti si ka zon cu. Atu hi Pitu kakuyi taphoi pawl nih an sumunak pawl, an hip deuhnak pawl, an ṭhingchohnak pawl, Kale, Kankaw, mah lan mah pawl vialte kha ralkap pawl nih a thar in control khawh dih kha an i zuam. A thar in va shin dih kha an i zuam. Mah ca cun atu bantukin ralkap pawl nih Kale le Kankaw lam, Tamu le Kale lam, India le mah lam pawl, a dih kah lam pawl vialte paohpaoh kha ralkap pawl nih ne lak dih an i timhnak cu si. Cu ka lam thluan ummi khuate ah khua sami khuanu khuapa an hmuhnak kip paoh ah an thah hna ti si. Cucaah cun khuanu khuapa nih tlik lo awk ṭhat lo tikah atu hi minung thonghra dengmang bak cu khuanu khuapa hramlak le lungkutang le ṭawṭawng lak bak ah an zaam i ei le din kong hmanh ah lungretheih vansang taktak in an um lio ihnak kong hmanh ah puan kong hmanh ah lungretheih vansang tak an um lio si ti si. Ruah ahcun lung a ṭha lo ngaingai te, a nuam lo ngaingai te. E mah cucu atu tiang mah cucu atu tiang e kan Chinram boruak ah kan theihmi cu si. Zeitindak Pathian nih lam an kan hruai te lai. Cu ahcun kan lung a fian dingmi pakhat cu Chin pawl donghnak bik a biacah kha duhmi na cu atu tiang hmanh ah khin kan lungfim lo i kan va soi thuah kan va deng hrih ai soi le din hmanh a chim rian hmanh ka huam lai ti lo ke cu atu ah ralkap nih zoh hmanh law ka le ka baw e timi pawl kan ko e timi pawl Chinram e timi pawl an kan zuan hnawh cuahmah e an rat pah hmanh in sitcawng an hmuhmi hna paoh mi an thah cuahmah hna va si kaw cucaah cun Tidim nan luat lai ma? Miphun pikpak te kan luat lai ma? Hakha, Falam kan luat lai ma? Luat hlah nemnam. Kan dihlak ṭhuat, kan dihlak doh duh ruang, kan dihlak ṭhio dih ruang a rami an si. Ralkap nih ah nannih cu kan kawi deuh nan si, nannih cu kan kan ram ah nan hrial hna lai, hrial ahohmanh an kan hrial lai lo. An kan ṭhuat dih lai, an kan din dih lai. Cucaah cun kan lungfim a cu atu ralkap pawl cawlcangh ning zoh tikah thinphang ngaingai a si. A ruang cu zoh u, ralkap thazaang pawl an i hrim kho tuk cang annih cu. Hriamnam tlangtlang he, hriamnam ṭhaṭha he, zenthawng ṭhaṭha he, fresh tak in an kan luh hnawh. Shan pai lei kahnak pawl vialte a dih dih cang. Cuka Shan pai lei an rak thahmi ralkap pawl vialte cu tu hi kanmah Chin ram ah an hman. Cutikah kan lung aa rual lo si ahcun kan ralpi hi kan kham kho cawk te lai maw? Cu lak i an kan duh an kan luh hnawh cuahmah lio an kan thah cuahmah lio cun tah nang le kei online luklak in maw nanmah CBA CC tiah bia kan chalh peng hrila ko kan sok peng ko lai ka lungfim caan cu cang lo maw timi kha ka so tawnak bik te forfil ka duh mi hna cu si na dam maw ko hol van kan chim piak ti si kanmah Chin ram kong cu ko hol chim ko hol in chim ka tim lo e adang dang kong cu ka chim te ko lai but kanmah Chin mi kong ka cu a si khawh chung in ko hol in chim ka tim lo mah tuk se ka wai te kan ai bia kan hal pa e bia kan ceih pa dah ti lo ah khan cun topic tet tetin kanmah Chin ram kong cu ko hol in chim hi cu um ko seh ṭha lai lo ti ka ruah. E, alright, nan nih nan ruah mah kha nan lungfim lungfim ka cu cang maw cu cang lo timi zong kha comment zong a bia kan van ruah pa hna lai. Kan khua le Panchong ah SAC pawl nih inn an khangh an ti e ti si aho cem dah kan i bochan lai miphun tling umnak si ko ngaih a chia ko ti kha si. Atu zong cu Letpanchong ah mi nih an khangh cuahmah nak zong cu kan hawinu kan farnu nih update te van chim than ko. Letpanchong zong an chai thluahmah ko hna. Atu bantuk ka liam u lei i an kalnak khua khuate pakul bak i minung thonghra pawl vialte zam dih cun nan mithlam cuanter hmanh u. Kan tlawm ti lo i minung thonghra zam cu tam taktak khi si. Kalaymyo le zong an temtuar taktak khi si. Mah tluk si hnu i lungfim lo mah tluk hi mah tluk fim hnu i lungfim lo uico ti kan hau ko cang te kha si. Alright. Kanmah kanmah Piro do u kanmah Piro u lei panh kanmah Piro u le Lepan chawng i an khangh cang e ti si. Laimi unau thlacam in kan bawm kan bawm cio law ti si. Ramlak a zammi kan unau cheukhat hi an thawng theih khawh kan si lo e ti si. Atu hi Kalaymyo lei kan hawile pawl nih thawngpang update tein van ṭial chapmi si. Zoh hmanh law Piro u le Lepan chawng lei zong ralkap pawl nih an khangh cuahmah hna ti si. Cheukhat unau pawl cu an umnak hmanh kan thei kho hna lo. Kan cheukhat pawl cu umnak hmanh kan thei kho hna lo ti si. E mah cu atu i kan boruak kan ton cuahmah mi pawl si Kalaymyo lei ah Chin mipi tampi nih harnak an tor an ton cuahmah lio si. Cu Kalaymyo lei in ralhrang pawl cawlcang mi cu khoika dah an rat lai? Chin ram an ra lai. Atu Khaikam lei in rat an tim cang. Khaikam lei in rami ralkap thazaang kan thei rih lo. Cu tikah CB zong na si ah CC zong na si ah nan luat lai lo ralhrang pawl nih an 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 in zuan hnawh hna ahcun ah min do CB bia cha ba min do CC bia cha ba ti awk kan tha te lai lo. E du zong du lo zong ah an kan hnur an kan ṭhuat te dingmi a si. Sorry. E kan lungfim a hau hoi le hna kan lungfim a hau cang. E lungkhat te kan um lo si ahcun Donghnak bik ah CC nih nai ngai in an tuah zong ah siseh, CB nih nai ngai in an tuah zong ah siseh, a zei ngai ngai ei bar a chuak ti lai lo. Nan lung kan, kan lungfim lo lungkhat te kan rual lo si ahcun a donghnak bik ah mipi lung kan dong te sual lai. Mipi nih kutdong an kan sawh te lai. Mipi nih bochan awk tlak lo ah an kan ruah si ahcun hi kan ṭawl hai pi hi mipi thazaang tel lo ahcun tai khawh hrimhrim si lo timi cu nan i fian nan hngalh tukmi kha si. Thlacam zong bawm cio ko hna zei khom si ah tampi chim le rel um, um tuk ti lo ti cu cha mala ma long tang cang ko cha mala yam mala nau mala ma long long kha tang cang zei hum ti lo lat tuih long a kong the pho ding khi si na ngai yi va tuah len zong ah zei hman khi a biapi ngai ngai mi um ti lo cucaah cun mipi nih thil cangmi cu hmuh cuahmah kha si ko rel cuahmah kha si ko tikah maw e kan nih lei khampat zong hi an zam thluahmah ve cang ti ka si ngaihchia taktak si khampat zong tu an zam cuahmah cang ti si Lepan chong he tunai vei pawl he khampat lei he Zam thluahmah cang. Cu ahcun kan philh lo dingmi cu mipi temtuarnak hi cheukhat nih lung kan philh peng. Poi takmi cu mipi nih an temtuarmi khi zei kan rel piak hna lo. Cucaah cun mipi nih hi ralpi hi a donghnak bik ah an in khawh lo ti, an tuar khawh lo te tikah cun Ṭawnghlai hi na ruah ning bantuk ruah ning bantuk si te la lo. Lung ah ruah lo pin ralkap tang zong a vung te tla kho dingmi kan si. Cucaah cun ka thinphan bikmi pakhat cu kanmah le kanmah karlak kan i sikcak le kutdong kan i sawh karlak ah ralhrang nih vung te an kan chuh te dih i a donghnak bik ah ralkap kut uknak tangah khuai bo ah uat bo ah bantukin kan va um ṭhan te ding van tuak ah khin lungfak ngaingai ka si. Atu ah zoh hmanh law kum caan tampi kan liam cang. A thi daimi zeimawzat kan um cang. A donghnak bik ah ah zeikhom si ah bia zong vaa ruah cang ko hna seh, election zong va tuah cang ko hna seh ti cohlan yi kong ah dothlennak kongkau ah a lung aa mermi tampi kan um cang. A ka zohtu nanmah lila hmanh nih nan feeling aa dang cio dih cang lai. Cucu kan si kan boruak. Khatalei ah ralkap nih ṭhawng chinchin an tha nih hrim chinchin kan ti lai cu an ngamh sang chinchin hlan lio bantuk si ti lo hlan lio cun ralkap kan rak tei tuk hna i Chinram cu panh hmanh rak panh ngam lo mah bantuk dirhmun kan rak si atu an dirhmun ah zoh khan cun zeikhom si ah ralkap pawl dirhmun le cawlcangh ning zoh tikah kan lung aa rual bak a hau i CCC pek ah CBC pek ah hmunkhat tein fonh khawh nak ding caah mipi zong nih thlacam piak hna u. Cun mipi nangmah le keimah zong nih kutdong i sawh i khat le khat sual i puh lennak san in cun zeitindah kan lung kan rual khawh lai timi a thar in aupi ṭhan hna usih. Vei ah hlan lio i soi caan a dih cang, kutdong i sawh caan a dih cang, hlan lio ah soi tawk kan soi dih cang hna, kutdong zong sawh tawk kan sawh dih cang hna. Nain hlan lio bantuk in hatred hlan lio bantuk huatnak in khan kalpi peng awk ṭha ti lo. Cucaah cu a thar in mipi zong nih CCC pek, CBC pek hmunkhat tein kan i kilven khawh nakhnga, hmunkhat tein kan lung a rual khawh nakhnga ding caah a thar in mipi zong nih aw-an nan chuah cio hau, kan chuah cio hau, thla zong nan campiak hna hau. I hlan lio i soi caan le kutdong i sawh caan kha cu kaltak cang hna usih timi kha donghnak bik ah ka cu biacah kan duhmi hna cu si. Nan dihlak in chun thau hung thau law mah vial cu siseh. Bye bye guys, take care. Zanlei YouTube ah len khawh ka si zanlei ah YouTube ah ka leng ṭhan te.